Tanba komunidade suku Bairru Pité barak liu, ikus mai votante sira tenke vota iha ida-idak nia aldeia. Hanesan iha aldeia Halemuti, suku Bairru Pité, tenke vota iha sira-nia aldeia, sábadu loron 28 fulan Outubru tinan ne'e. Atuál xefe aldeia Halemutin, Luciana Martins hatete, eleitór sira labele tuir votasaun iha sede suku Bairru Pité, tanba ema barak liu, nune'e deside tenke vota iha ida-idak nia aldeia. Ami, komunidade ami totál husi aldeia husi suku Bairru Pité ne'e hamutuk ami 26 aldeia. Tanba ne'e mak ami labele hola parte iha sede suku, ami tenke ser vota iha ami ida-idak nia aldeia de'it. Para ami-nia komunidade sira, sira bele mai vota. Tanba wainhira sira foti ain ba to'o iha suku Bairru Pité ne'e distánsia dook liu. Ne'e dala ruma orsida ita-nia komunidade la bá. Entaun orsida sira labele tuir votasaun, sira bele lakon sira direitu. Tanba ida-ne'e mak ami nu'udar xefe aldeia sira, ami tenke buka mekanizmu hanusá para ami-nia komunidade sira, sira bele mai vota hotu. Entaun, ami tenke ser deside, ami marka reuniaun iha sede suku, ami deside vota iha ida-idak nia aldeia de'it. Dala ruma, kolega xefe aldeia sira, sira balu, sira hili aldeia rua tolu hamutuk iha fatin ida. Por ezemplu, sira aldeia ne'ebé mak besik iha eskola. Entaun sira utiliza de'it eskola. Mas ami, komu ami-nia be, ba husi ne'e atu ba fali SMP 4, sira dehan dook uitoan, oke, entaun be ami ko'alia ho ami-nia xefe suku, sira dehan fatin bele, fatin ne'ebá bele di'ak preparadu, oke, entaun bele hala'o eleisaun ita-boot sira-nia aldeia. Ne'ebé ami hili, ami-nia iha ami-nia be, ami-nia gruta rasik, ami-nia gruta oin, ne'ebé ohin haree ami, tuir ami-nia be haree, ami-nia be ita observa iha ne'ebá, komunidade sira hotu mai tuir eleisaun. Enkuantu reprezentante votante husi aldeia Halemutin, Isabel da Costa husu ba xefe suku eleitu tenke tun ba baze hodi haree povu nia kondisaun ne'ebé sei moris kiak no mukit tuir sira-nia promesa. Ami-nia konfiansa ba xefe aldeia no xefe suku, ami hakarak ne'e xefe aldeia ne'ebé mak eleitu agora ne'e, sei karik liuliu ba ami povu ki'ik sira tau netik matan mai, buat ne'ebé mak ami impleta iha ami-nia lia-laran, ami husu ba xefe aldeia no xefe suku atu tun mai baze hodi haree povu nia kiak, povu nia mukit. Ida-ne'e de'it mak ami povu ki'ik sira, ami impleta ba povu no governu no xefe aldeia sira, no mós ba kandidatu sira hotu ne'ebé mak iha aldeia Halemutin ida-ne'e. Ami husu ida-ne'e de'it, ami povu ki'ik la husu buat barak. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.